2 patrole, 3 patrole. Ajmo, Mukić, prim se! Nemoj. Ne! Vidi debila, Izašlo mi bogačko, slučajno. vidi pogađa. Izašlo mi slučajno. Vidi Jebem pogađa, ti materu, bog te pičku. mazo šta radi. Sješću. Pa ne provjerava se tako jesi vezan. Pa slučajno, greška, molim vas. Molim te, pa što si tako toksik? Sačkaj. Što si tako... Kakav si ti bog. Uspio sam. Ajde. A da, aj sad lijepo me neš zavezat, aj sad lijepo to što spamaš vezanje će se sad maknut, jesi čuo? Reša mi uradi. Dole sam, u crvenu, vatra! Evo nas u crvenoj. Pobjegao. Ne mogu sjest maksimalno naprijed. Ljudi. Imamo problem. Pisat ću ti u poruci. Gala. Hoćemo li? Ne, Ne. Možemo krenuti ili? Možemo krenuti ili? Može, nadalje. Može, ajde. Može, šta vam ja? Zavežite se. Oj, dobro si mi rekao, već bi letio kroz šajbu. Ajmo, Murate, kralju! Ajmo, legendo! Ajmo. Malo da bi te boksali, moraju da te pitaju, brate. Aha, okej. Ajmo, kralju, pokaži nam te skokove. Slušaj, ja 3-4 pokušam, budem li failo, Ajde, upadaš sam ti. se opusti, ti opusti. Troje nas je u autu, znaš šta? Troje nas je u autu, sam chillaj, okej? Znači, možemo se prebaciti kad doći. Samo, nemoj past u more. Jesi čuo šta sam rekao, ili? Alo, kažem, troje nas je u autu, lagani smo, sam nemoj u more past. Kažem, troje nas je u autu, lagani smo, sam nemoj u more past. Da, čuješ? malo mracka. Failam, ne čujem vas da mi serete. Okej, info, ajmo, hoćemo radio probat voice. Ne mogu ja Misliš, sad a? vas, ma isti će kurat biti, Realno. Ali nemaš heli, brate, da znaš, imaš samo patrole. Nemoj samo u more past, ajmo, pokaži neke skokove. Čak da dođem do njih, brate. Ajde, samo lagano, opusti se. Imaš, Pobjego si, bravo, Pobjego si, bravo! Pobjego si, bravo! Nemaš heli, ja ti bez prednje kažem, nema ga niđe, brate. Da, stvarno nemaš. Lagan si, brate, samo patrole. Sam ti treba jedan dobar skok i pobjego si. Što se mene tiče, odmah ga napravi. Prelagan si, najbolji si vozač. Ovo ne može... U gradu. Vamo. Piša mi se, nećeš se zabiti u more i to mogu otići pišat Ma lagano, jel? neću, možeš, da. Ovo je inače loš skok, ali nema veze, bra. A ne, ovo sam naša. Šalim se. Lagano. Dobar si. Dobro, znam šta hoćeš. Dobar luk. Bravo, mašino. Ostani, bravo. Uspiti Bravo, jedan. kraljino. 2 su ti uspjela. I motor, da znaš. Okej. Ali auto su tek sad pala, brat, imaš prednost, dobro. Helija i dalje nema, da znaš, Helija ne znam gdje je. A, Heli vozi visoko, gore je Heli. Za malo, nice try. Ali, oni su uspjeli ti dvoje našine, ja mislim. Samo jedan auto imaš, brat. Provat crveno, a? Punem ti samo jedan auto imaš, brat. Hoću provat crveno, a? Pa, crvena će te sad samo vratiti patrol, bolje nešto drugo, imaš samo jedan auto. Bauštalu, amo lijevo, a? Imaš samo jedan auto, a? Probaj nešto. A evo ih ovi, brat, specijalci, brat. Čekaj, kralju, nemoj im pobjeć, nisam gledao, aj sad, iz početka. Ajmo. Aj jebem ti majku, manje brzina. Ovaj ti uspio svakako. Poz. Pozdrav! Ćao. Aj sad, Samo daj lagano, neki ja skok. sam novi.
Ja, šta si bio uspio? Koji skok si bio uspio? Ma ono tamo, ono, nakrov, pa na autoput, pa onaj, tamo, kako zove. A, Mišolov. Ma nije ništa specijalno, iskreno. Mišolovka se to zove. No specijalno je, brate. Kad oni voze svaki dan ne mogu dogora da Tebi je brate. mjehur, Evo, probat ću nešto, katastrofa. ali vjerovatno ću se zabiti. Nije kralju, nek Probat ću. popijem 6 litara vode dok Ajde, ajde, streamam. Maško. Hoćeš ono lijevo pored garaže? Ne može ovaj auto. Ozbiljno, dobro si mi rekao da samo vamo desno za Dobro, opušti, dobro. onaj probat, onaj Ajde. kurac. Moj auto preglajda to sve. Evo veze, nek si mi rekao da ne može to bomba. Imaš ovako, vidi, 4 patrole, ja heli ne vidim, šta leti visoko, da heli imaš, Ba, leti da, baš full visoko. 3 patrole, 1 motor Ajde, i probamo. helikopter. To je to za Baš sad. lagano, brate. Dva, nemoj lijevo, to ti je loše, jer dva su ti nastajala ravno. Popni se gore. Probaj, ali to je loše, viš, eto ti dvojica, tu lijevo skren, lijevo. Pa pričam ti, ba to. A ne čuješ ti džaba, ja pričam. Joj, da je ovo čuo, izgubio bi 2 patrole, unlucky. Halo? Unlucky. Nećem ništa, Dao sam ti jebem baš sunce. useful info, ali nema veze. Imaš ga kompleks. Zamalo, Zamalo, ali dobro logično, sjebao ja. si jednog, Uspjet jedan, da. Opa, ošu 2, nije jedan sam. 3 Imaš jednu patrole i patrolu motor. samo. A ne, imaš 4 patrole opet. Ne znam ovo smeće ovdje E, znaš. ajde da vidimo prije koliko smo krenuli. Da. Znači prije neki 5 minuta. Ma ja ću realno, a? 3-4 probat, to je Ne, to, ajde probaj sam ti vozi opušteno. Lagano. Onda ja malo osjetim kako je kad me ganjaju i to, znaš. A da, ono da se uznojiš malo, jebi ga. Ja. Da se usaftaš. Ja bi skrenuo i rupon u puku, a? Joj, nemoj to, otićemo Imam u more. imam confident. Joj, samo Ma nemoj nećemo, more. vjeruj, A, vjeruj. vjerujem ti, normalno Vjeruj. ti vjerujem. Molim te, Buraz, nemoj sam. Bravo. Dobro, bravo. Gore će ti lijevo će ti doći okolo. Evo. Petar Vukšić, post kralju. Nije ti ovo neki ono skok, znaš A da je nije da kao... pobjegneš, da. Da, ovaj usta skok. Samo Mislim dobar je izgleda ako nemaš nikog iza je dobar za Ovo je heli. možda čak dobar skok za pobjeć Heliju. Da, to je samo za heli. bro. Da, kad ostane on na tebi samo. Mihael, pozdrav legendo. Ti A si dobro, nije Miha. loša. Vidi ovoga, šta radi ovaj? Mihael, pozdrav legendo. Hvala na super chatu, babura moj. Chill, bro. Samo lagano. Pozdrav Mihael. Jaka! Ajmo šine. Okej. Ovo je za tebe sad, Nugla, što to radi. Sad možda ga povežeš, brate. Slušaj, ovo je za tebe. Ovo je za tebe. Imaš ga, Molim te! molim. Ajmo Aj. legendo. Nice. Jebem te usta. Majko, majčinu. Pa ispoštuj, brate, Jesam zabio ispoštuj me, u Buraz, zid. za edita. A nije lak, A nije jebo, mamu Jebi svoj. ga ono, nice try, nije lak. Filipe, post kralju, sretan 18. rođendan Simonu, post Simone legendo, sve najbolje Brajks. Sad će Muki pobjeć za tebe, evo. Al dobro je, sve okej. Nije strašno, nema puno patrola, sve okej, ovo nećeš uspjet. Oj, zamisli! Zamisli da je ovo napred. A, udruže moj. Nice try. Nismo ovo ne htjela, ali nice try. Murate sreće, kurate. Ajde imaš još koji znaš, 100%, brate. Nemoj opet dole, molim te, nemoj. sam zaboravio gdje, neću. Ne idi u more. Aj, možeš li me navest do Sinera? Mogu, brate, idi pravo, full pravo. Sad idi desno. Sjebo s 3 auta, bravo, pobjegao si. Evo ti, znači, ali dobro, možeš tu da šinama idi, brate. Samo idi šinama. Ja nećem ništa. Dobro je sad.
Jel me čuješ sad, brat? Sad ću. Jebote danu, pičku. A jebi ga, nema veze. Aj tamo, hoćemo na onu mrežu se dodat. I skreće levo ka Simerovom raskršću. Raskršću. Pazi tu polako. Sad Ne ćemo se možeš to da, dodat ne na možeš to da. Discord da Mislim, možeš, pričamo. ali jebi ga. Gdje treba sad? Tu, lijevo gore, offroad, tu, bravo. Bravo, kraljino. Sad lijevo. Desno sad. Sad idi tu lijevo. Uđi u kanale lijevo. To. Sad idi dolje, moraš preko vode lijevo da ga smo... Nemoj tu! Dobro, možeš tu, dobro. A, stani. Čekajte ljudi da se dodamo ovdje da možemo pričat. Sani. Žvaka. Evo dodajem ti Sanija. To, hvala ti. Ajde, zaustavi se i sam se javite tamo na mreži, molim vas, da pričamo. Da možemo normalno. Fuck. Jel može ovdje se iščupat? Alo. Tu sam. To. Murate, javi se tamo, alo? Ček. To, ajde, bolje ovako, jebote, prekida, ne moš meda. Dobro je. Ovaj auto skače. Nemojte to pričat, mamac. Technical support, žvakica, respekt, post žvaka. Jes se preznojio imalo, Murate, jel si ono lagan? Ma lagan, mora da bude lagan, brat. Uvijek morate lagani biti kad vožete. Kurac, on kad prestane pričat, znači da je ono full try hard modu. Alo, Bešlija? Pričaš li ti tamo? Uronja, halo? Čuješ li me? 120. Čuješ me tamo jebo? Ne čujem te tamo. Ja pričam, ubi se. Ne, tamo se ne čuješ. Ne radi. Čekaj. Stani slobodno, aj na mjesti, rečim ja. Samo moment, Molim sorry. vas, evo, sam sekundice, please. Ajde, polako. Šta? Imamo probleme. Kaže da budemo da. Čujete sad? Da. Čujemo te sad, halo, rec nešto. Alo. Kraljev. Aj, jebem ti majku, viš uvijek prebrzo, kako? Moram 13 na sat ovdje ići. O sad baklju da uradim. Ajde. Kaka baklja, mrtva. Joj, moram ja pripremiti neke skokove u svojoj glavi. Moraš, Arane, to je to, ja ću još jednom ponoviti ovo i to, brate. Boks, da znate. Šta? Jer ovo što mi je pokazao, onaj... Minuta 10 boks u nas. Kako? Pa ne vozimo 15. 15 Vjerujem, vozimo, da. da. 15, 16, 17 možda. Da, oko 25 minuta je njima boks, brate. Ješ. Da. Sve zavisi koje, brate, voze potrebno. Evo, pobjegao si. Pobjegao si, bravo. Ajmo kralju, ajmo legendo, ajmo daj taj skok. Naulji se. Bravo mačko. Bravo. Šta miš tu lijevo jer te čekaju već na Lijevo ga autoputu. isključi. Da, mora lijevo da ga isključiš gore. Svi su uspjeli, sad. Ma ne mora ne uspjet, samo dole ode i to je ovdje me dočeka. Da. Rekao je 30 Odo rupu minuta probat, boks. odo probat rupu. Ajmo kralj. Ali ovu ću probat do onju. Ajde. Najjače da jedem. Pa daj, Najjače da je. ajde. Jebeš Jebote, ove skokove, dite. daj ti na planinu ga zavrti tam Treba. 400 na sat. Treba neki, bukvalno, glide napraviti onaj, da ne znam ni ja šta Najgluplji na radi. svijetu. Da, Nešto da, što da, nisi nikad vidli.
Ono ne znaju ni oni šta je to. Da kažu Ono, ovaj se da info dobio. uradio je neki glide. Gledaj ovog specijalca. Da bo da priority izgubio sutra. A što ne može da me prebaci na onu cestu, možda treba veći zalet, ono umjesto šina, ono naprijed kad se zabiješ. Može. Ovdje. Može. Jel dovoljno ovo, jest? Ma može lagano da te treba. Onda ja možda sam fulio nešto. Moraš da potrfiš baš onaj... Sredinu. Čošak. Imaš ga sad, bre. Uf, Da si sve Relati, preletio. ja Sam previše, da. Niko! Gledaj. Gledaj kako salijeću. Ja ću još jednom crvenu probati, voziš ti. Pa no ja ispucao sam sve Sani koji su ili ja? pokazale. Ti. Kralju. au. A nemoj, vidi. Moraš ti. Op. Dobar. Opa! Bravo, kraljino. Nije niko ušao. Piš. Nije, kurac. Najjače. Možda su ovdje ono ko ti što uradiš. Najjače. Nemoj Još se tu kure zabijat, za bjež. ovo. Može, ali čekaj, oni već znaju. Ajno čekaj kad su navikli da im to radiš. Da. Oh shit. Izvinite. Ja mi se ništa izvinjava. Joj, uspio sam crvenu, znači srce mi je na mjestu. A, bravo. Bravo, Iskreno. Jo, ja in game pričam uporno. Bra. Jesi spreman? A da. Jer ja nemam više ništa, ovo sam sve ispucao ja ranamo. Hajde, da vidim ja šta. Gledaj glajda sad. Op. Bravo. To me izađe iz vode. Bravo. Dobar. Nada ti sve sjebao, brat, ima samo jednu Imaš patrolu, brat. jednu patrolu i to nije ti Evo, baš kartu, ni blizu kartu, jebe daleko maj. su, Da, daleko su, brat. A jebi ga, ovaj ide, brat. Evo. Ovo mi je nepoznat Dobro, teren, ne gotovo. znam šta da radim. Nemoj tu, ne, koči. Oj, nemojte to. Otišao bi u more, okupal bi se. Ovdje ne vidim ništa, I meni isto propada mi, nemoj Da, samo da. da mi krene propadat zemlja. Dobra. Jebote ti to, u blato sam neko bi ušao. Oni te čekaju lijevo na kombo, misle da radiš kombo, bre. Bravo, pobjegao si. Pobjegao se, bravo. Imate li popravku možda? Ne. Potišlo je 30% goriva, čisto da vam javim samo. Dobro, taman, on će uzeti jedno 20-25 i ti imaš pola. Ljudi, meni je nešto zabolo. Joj, i meni malo loša radi, iskreno. Šta je ovo, ljudi? Sve stalo, brat. Evo, Dobro je, sad radi. Okej, sad sam dobar. Još 4 minute kreću pitat. Ja zadbije završavam. I to govoriš 20 minuta. Joj, osladilo mi se. A znam kako ti je, zato i šuti. Osladilo mi se, mame moje. Ali neću dugo još, boga, minut. ma draja, boli te kurac, brat. A realno, mi ćemo napraviti sranja, Sani nek nas Ma, čupa. Jedino ma sam da da, mene brate. ne uhvate, da me ne pitaju i Ma boksaju. neće. Volio bi ga malo zavoza, bar 5 minuta. Da. Mjau. Uskoro su 2, 3, 4, svi su uspjeli, brat, znaš? A kad sam ja male. Mjau. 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 Evo još ovaj voz, aj. Bravo, clean, ovo si smooth odradio. Ima samo jednog. Dva. Ima tođe ovaj sprank. Ali nemaš Ne bi ovo, nisam nikad ovo, ne bi. I odletiš tu s tim. Ajde, full pravo ga zaleti, brate, dolje. Jebik. A jebik, imamo se dolje skok jedan. To moraš pokazati, jebga, to ne znam. Ko ti je ovo Ma pokazao? nije teško, objasni. Vatra.
Jel može glide onaj u šarenu ratova auto da probam ili Može, samo to? može, E, može, samo može, još to može. da probam, evo, kunem se Bogom, neću je ništa. To ako uspiješ, brate, euro milion, brate. Predat ćemo A se to ako samo. uspijem imam, znači, srce mi na mjestu. Bacite like, ljudi! Bacite like, ljudi. Bacite like, ljudi. Tu idem vamo, jel da, jest. Sad ga zaleti lijevo, eto. Ima ga, Joj, ovo samo kad uspijem ne mora ni pobjeći. ima ga. Mjau. Mjau. Jeste štima? Polako, polako. Ja bi ga nešto radio. Joj, kralju. Sretno. Ispade nam vozač. Došao do zamene. Dosta ispuhao sam se iskreno. Nije ni loše. Ma dobro ti odio, brate. Nije ni loše. Čik, čik. Jel ti full freestyle ideš neki, a? Ma da, ja ga samo vozim. Imaju neki novi kokovi, nešto nismo gledali, brate. Nema, kod mene sve staro. Zamalo. Propao ti jedan, da znaš. Nije ti se Ode u stavio cisternu, ostali. brate. A ti sve uradio, ti sve čubio jednom. Znači, sti. O, ja priključuju se, šta je opet 6 patrola sad ima. Nije, čak kontrol. A jedna je izgorila. Ima ti motor, brate, motor ne znam gdje. Aha, Pa ima i aha, pet, okej. pet ih ima u petero, brate. Okej. I kad misliš da je vrijeme da se prebacim, sam reci. Ne, ti ga vozio dok misliš. Nemoj, ja nemam sad, ne mogu ja sad računat koliko je prošlo, ja mogu sad voz 2 sata, imat čošće da je 10 minuta. Okej, ja ću ti reći otprilike, pa ti ako hoćeš premjestiti. Ti sam reci. Dobro. Pomaž. Nema veze. Ofulo, ja čitav ovaj... Ja ofulo čitav zid jebote. Zavozaj ga, možda ga i ne freestyle vozit, ali... Malo teđe. Bravo. Prevrni ga na jebi ga. Idemo kasnije. Nemaš to kuda izađi, već moraš li. Dobro. Okej. Dobro, sad ćemo vidjeti od okupa neko okolo, nije. Jeste jedan. Okej. Vidjet ćemo koliko će ih uspjela 2, 3. I ovaj dan okolo, svi su tu. Jebim li ti sunce. Isključi ga sad gore desno. Bravo, to ti ih jebo. Na koji lid ima to ovdje, brate. Da, brate, what the fuck. Ti dolje, brate. Vidi to, bravo. Bravo. Dobar. Ima taj jebi ga, znaju. Vidi, evo. Ostan tu, niko te nije vidio. Najjače. Vidio. Pobjego si, brate. Pobjegao si, bravo. Pobjego si. Fuck! Jau! 3 izglavio sam. Da odradi jedan da mi se digne. Daj nešto novo, brate. Da ih zavodaš malo. Ide sad dole propadanje. Nije ti niko propao. Idu me hančarsku, brate, A, prolaze da, na da, divu da, dačka. da. Ode šule pištolj. Nije ti se još jednoj starijoj osobi. Ne. Pozi tu. Ej! Rikver! Ej! Vozi pravo samo.
Joj, umro sam. Umro sam živ. Joj, jebem ti sunce. Ne, dobro, dobro. Dobro, neće. Joj, sad kad nisam umro, evo. Kunem se. Nemaš dolje kuda, moraš ići. Pazi, boksit će te to uvijek. Bravo. E, sad ću te pitam. Boksuj sad, ja mislim, brate, da znaš. Joj, Joj, ljudi, usro a sam što se, se ovo dede. prevrće ovako? Šine, brate. Usro sam se ko sisa. O ja. Vlaga krenu niz pazuhe. Sad nema neki Čošković, mislim da će da boksuju, to znaš. Jedan je po burek otišao. Imaš motor i auto. Bravo, okej. Ups, mislim da smo gotovi. Nismo. Piksaj auto. Nisu, može se izvući odatle lagano. Ovo je auto ludo ba. E, ali ovo, vjeruj mi, ja Hoće, kad sjednem... čekaju te da te boksuju, da znaš, brate. Ozbiljno. Pazi, da, nemoj tu pas, boksiš se. Evo, pokušavam Mislim da ne može padne. nigdje. Turiraj zadnje točkove i idi udesno. Ide. Udesno ne ume. Aj malo da iščilamo. Sani, evo te, Daj, brate moj. Daj, Ajde. aj. Evo malo, odmorte malo ljudi. Ovo sam ciljao da pogodim. Dobar, daj straj, brate. Op, nemoj me! Nemoj me, molim te! Evo ih pitaju. Uraz, ti si doca, sad ili nikad. Da, on sad se opustili rad nas, on se malo pustili, znaš. Da. I ti sad prebij. I ti sad im objasni šta znači. Šta znači? Šta znači? Koliko vam gorio, samo mi reci. Goriva imaš 55%. Više od pola, A što mi niko ne kaže da pričam i vamo i tamo? Ma naviklo si. Ne Možda smije. ja mislim da ti je namješteno od i vamo i tamo. Ozborna. Kovačeviću, di si kralju. Ne možemo sad nikako. Joj, moram krenut prat malo kak ti te skokove uzmaš, Jes, da ja odsam, to jes. naučim. Ide da novi, ali ne znam da li Moraj težak. ti pogledat. Moraš gledat koji kut on uzma i koliko ide na sat. Vidiš, 200 Šta ima novi na sat. neki, a? Da. Uj, kakav si doktor, unlucky. Joj, sekund, je li to taj novi? Ali ti s pobjegu Da. njima, ja mislim. Jebeni. Neka te ovdje. Kako će on njima objasniti di si ti na helikopteru ovaj? Evo vam ga kod smeća ovog ovdje. Ha. Ovo je bilo Ovdje je bilo nice. nešto. Joj, on sad misle ja vozim gore, gledaj Huge, brate. Pa daj gori ovaj heli, brate, pobjegneš ti ovim autima, ali on te uvijek ima. Nebo onako vozi visoko I onda ovi idu 400 na sat stignut, eventualno radi Da. infa i et. Da, imaš, svi te prate. Au, opet ono, ali ovo je čak dobro. Ovo je dobro Ovo je isto. vrhunski. Ovo je bolje, vjerujem. Pobjego svim autima, nemaš nijedan auto, Da, nijedan auto. ali heli imaš, čujem ga. Heli, pratite.
Na tebi je, na tebi je. To, zavozaj ga, to. Bravo. Dole su te ovi. Eli, okreće se, vidite, ali se okreće. Vidite. Na tebi je. Auta nemaš i dalje. Auto ništa. Iza zgrade ti je heli, evo ga, jebi ga, stigo te. Moram novi traje, brat, ovaj skok. Aj ga sad ga imaš, aj. Auta i dalje nemaš. Sam Nijedno heli. auto. Ali tu ćete, ja mislim, heli isprat, svakako. Hoće, neće auto. Na skok. Dalje nemaš nijednu patrolu. Ali znaju da ćeš tu. Bravo, nek Da, se dole ti u kanalima. Ali čekaj, što što ne odeš tipa ispod mosta i voziš... Oh. Ma, pobjegao si im. Pobjegao si im, svima sam heli. Ja ne vidim Što ni ne heli, odeš što je najjače. ispod ovog autoputa i voziš ispod? Pa jebote, viš koliko visoko vozi, lagano ćeš mu Jel pobjeći. vidiš ti heli? A vidim ga sada. Ili tipa ovdje dole samo da skoči. skočiš. Sad ću ga po burek poslati. Okej. To je to. Tipa tu desno, ništa, a? Više voliš se vrat da te vidi opet, a? Da, vidio te opet. Vidiš. Ali daleko. Koliko mi loša batka glava. Nemaš nijednu patrolu, samo heli. Da, niko. Jedna, daleko. Čak je nisko heli sad, stižete jedna patrola. Jedna ima, jedna. Jedna patrola iza. I heli iznad. Bravo. Uspio. A jebeš. Bravo. Au. Sad ćete karat za ovo. Da. A nek si ga jaran, iskreno, i ja. Daj next. A dobro, šta lik uopće pokušava, jel realan? Samo heli, a? Niko, a samo heli. Ima jedan, iza tebe. Kako imaš sati u GTA 5? Pa, ne znam tačno, brat. A tu sam od prošle... Daj, vadi Prošle ga. godine. Ali ti samo voziš auta, ono ništa ne Da, radiš drugo. samo to, ništa, da. Au, brat moj. Od čeg živiš? Ne to... Bježanje. Ne, buraz. O, Šta nam uradi? Najjače. Respekt za ovoga. ovakve skokove trebate da učite, brat, sad ako me ispoštuje. Ovo su one time skokovi, vi ako uradite, oni ne mogu da urade, brate, da se ograde sebe, razumiješ? Evo viš ovako nešto. Pa uradiš ti, brat, oni ne mogu kako da si ti ti isprate, sad pao dole, ne kužim. Od mene Arane ti Jebi ga, prošao brate. bio i vraga. Meni isto. Nije lak skok, brate. Nekad ti ispoštuje, nekad nećeš. Ne veze, ne možemo umrijeti u autu. Aj ti, babura, daj neki najluđi skok ikad. Može, ovo ide sad najluđi. Koliko bježimo već, sigurno neki pola sata, karaće nas i više jebe. Da. Pratite jedan. Ali niko ti nije blizu. Je, jedan ti je blizu.
Dva je blizu. Motor i auto. Motor i auto. Kalata je, poste živo. To, daj nešto s nitrom. To, istroši ga, ej. A nema, brate. Aj, Nema jebem. lokala, Sunce. smrti, brate. Imam što blago. Ma lagan. Pita vatra, ali treba kakva pomoć? Nek bude na radio, brate. Moguće će trebati. ne znam. Ali mi nismo na nikakvom radiju. Ooo. Lagano. Joj. Nemaš nikoga, sam si. Niko? Niko. Niko. Jedan je skočio, ali baš ti je daleko, nemaš nikog. Heli iznad tebe, baš visoko skroz. Ja Helija je gdje, ko da Bogu daje. Mislim da si ga info, ovdje a ne zajebo, kunimci. Ma ti si ih ovdje sjebo. Čekaj, mi za te vidi. Vidite, jebem li mu sunce, vidio te. Unlucky. Vidi evo, Prođe. vidi evo, ku horror filmu nas čeka. Evo te Tita. Vidi evo ga, ostao bez auta, on fut nas ganja. Joj, šta neću vidjet sve Bog. On sad zove one moli, pokupi me! Jebote je gadno Heliju pobjeć, to je baš loše. Ma ja šta je, brat, ono, možeš ti autima i zamačal ovaj gore Boži glasnogovornik. Realno je baš i sjebano pobjeć ovaj. Zaglavili To, su sjebo si, sjebo Ne si. znam, ne znam. Imaš jednu patrolu. Nemoj da me ovdje Ali baš. ovaj je Dobro, dobro. uspio je. On i je pokušava uspio, još preskočit. bolje što nisi. Lagan si još se na Doskočio krovo se okrenuo. Ma ništa, daleko ti skroz. Imaš ga, do Sam 105 Heli. heli samo. Juj, Heli, daj da imamo... Samo heli, ja? Samo ima heli za to. bazuku za uzet. Evo ti ga iznad tebe. I dalje auta neš. Motor Idem, ja. se približava. Heli i dalje. Samo Heli. Motor I blizu. motor, i motor. Pokupim brudi ti motori, jebote, to je za tasno plegnu. Da, motor je je... opet isto. I može da skače gdje hoš. Da. A bio sam ja u PD-u, bio sam najbolji PD unit. Znam, to sam to, brate. Ganjao si me, znaš. Da, ali izašao sam, malo me smorio motor. Tipa motor sam baš vozio kulu. Auto nisam nikad. Ali... Opa. Uj, diga u glavi, lik. Ti si bolestan. Rajer ga u glavi, on ni nestane auto, ti si ga ubo. Aj, moto unit, ne PD unit, sorry. Lovio sam ja tebe par puta, ulovio ste više puta. Teško, brate, to. Joj, Kristijan Golubović ti zavidi. Koliko imamo goriva, brate? Goriva imaš točno 47. Šta da kažem vatri, zaboravio sam. Nek uđe na radio, brate, ili nek uđe vama ako jebi ga puca ovaj džao. Buraz, evo malo ovdje chillamo. A? Evo chillamo malo, vide skok na baklju, snimaj. Uuuup! A šta smo mi na kamere, brate? Ide Ja gledam samo šibica, ovo, što samo zamalo. ovo zamagljenom. Di ste vi to? Evo nas na baklji. Na baklji. Šta ti A radiš? šta je? Čekaj, ali me čuje noći? Neće, ali sad ćete čut. Evo čujete. Daj ga, daj. Noći reci mi da nisi pobjegao, a?
Ono nisam, brate. Loša jebi ga. škola, a? Ma nije Pobjegli loša smo. škola, nego heli je jebe, ne možeš ti heli Ništa, zamaći. ništa, sutra treniramo opet E, za kad su Helija. ti treninzi, mogu ja malo letnu priču? Moraš Pa malo mi naći to, sake za heli. popodne, ono. Mi to, brate, u 11 ujutru. Aj, na vraću ja, ne. Moraš ti naći prvo cake za auto, onda ćemo preći na Heli. Jesu, Nisi ti još za Heli. Ajde, Da. skontat ćemo nešto. Ja ću doći onda. Ja ću Svaki vas dan po malo sat vremena, motor a? učit. Vi mene malo auto. Može, motor, Au. što bi trebalo. Nikad nisam učio motor voz. Da, riješit ćemo nešto. Nego ne treba nam za sad pomoć, imamo 45% goriva, to nas jedno malo Pa smara. lagani ste. Ali imamo 86 da danas. A imam ja 86 tisuća. Dobro, Burgi, Dobro, ajde sam da budi se na loš. radio, ako još 34. Šta 34? 34 Radio, opis i skok. Ne znam, di smo, ne vidim. Opa! Aj 34, može? A jel moguće da ga Aj. prebaci? Ak bude šta trebalo, ono Znaš čisto šta ti bi, znaš javimo. šta bi trebao ti bit, brate? Šta? Znaš ti onog influencera, brate, što snima s BMW-om, ono s maskom. Ne, Na ne. Instagramu, na YouTubeu. A tamo Ne. po Americi, brate, onaj. Pa dobro, i mi smo u Americi. E pa to, ajde sad iti na Instagram, brate, uvijek live, tako bježiš. A ne mogu to jebote, pljačkali smo prodavnici. Oj, zamalo, nice skok, Anonimo, brate. Ne, ovo je bolje. Ajde čujemo E, se, ajde, Zoe, ne vidim, ako- ajde, 34 Ne, radio, 34, ajde. Sorry, malo sam smorio s pričom, ono, nemojte zamjer. 34 radio. Prošlo. Morate loš si suvozač, uvijek moraš dati do znanja vozaču koliko ga patrola prati. Nisam Ne vidio tu. pratite ni jedna, dvi patrole, jedan motor, jedan automobil. Pričaš duplo. Jedan motor, jedan automobil. Motor je tu blizu, automobil malo kasni. Helikopter zaostaje. Helikopter ne vidim. Helikopter i dalje ne vidim. Helikopter jako visoko. Helikopter jako visoko dok patrola nas prati i dalje. Patrola na motoru. Moto unit nas i dalje prati. Švera u zavojima. Lijevo, desno, lijevo, desno. Heli jako visoko. Samo motor. Automobil jako daleko. Heli i dalje prati jako visoko dok moto unit malo zaostaje. Ali je i dalje tu. Ostavi me, bravo. Moto Pobjegao si, unit bravo. je Hoćemo heli iznad nastaviti? tvoje Počiranja? glave. Realno. Oh shit, ako se za to spremate, samo mi javite. Moto i dalje iza tebe. Aju mukni, okej. Unlucky. Moto unit i dalje nije tu. Moto unit nije tu. Moto unit nije tu dok heli je. Bravo, svaka čast za ovo. Čisti prolaz. Samo heli imaš na sebi, ali ne znamo gdje je. Vjerovatno jako visoko. Motor nijedan. Patrola Odakle ovaj specijalac stigla dolazi? upravo sad. Buraz, hoćeš da ga ja zavozam, imam neke dobre skokove. Može. Hoćeš, a? Ma ovi su već prestali te lovit govore, a jebem ti majku, opet onaj s onim sunrise-om, neš ga ulovi, nema balga. Ne boga. Čemu to, Saša Matić? Pos, brate, Jedno auto iza sebe imaš. može skok. Na Sjebo mezbank, si ga. bravo. Dobro. Sjebo si ga, ne ga. Op. Ma Oh. buraz, ja ne mogu Oh. Koji si Pobjegao ti no svima, lifer, samo heli. Sani, pa kak dođeš do ovog skoka, objasni mi. Evo kralju, ga. jesi ti dobar s Evo glavom. Gledaj ovih specijalac. Ovi usput došli kunen se pohljep, krenuli nisu bilo potjere. Ovi love neku drugu pljačku 100%. Sjebali su obojica, zapucali se jedan u drugog. Niko ne, Bravo. osim helikoptera. E sad tu moraš pobjeći Heliju. Nemoj izlazit. Gdje ćeš tamo? Pa Heli te lovi. Ali doće patrole, Najjače brate. ja mu patrola, govorim sjebuje šta da patrola. radi. Doće ti patrole, bre. Vidio je lik uspio ono što si ti htio. Uspio, a?
Sad je vrijeme da pobjegneš. Ako je baš visoko pođemo mogu pobjeći, ako nema patrola iz... Da, visoko Nema je, niko. Ima visoko motor. je, jako visoko. Jebi ga. Jel krenuo desno motor? Yes! Kako je glup, brate. Pa ne može onda skreći kad je sam iza mene. Jako visoko je heli, tu bježiš sigurno. Tu bježiš 100%. Ušekaj se tamo lijevo, nećete vidjeti. Fuck, sorry što pričam. Ima iza sebe auto. Ušekaj se ovdje, nećete vidjeti. Ajmo, presi s ovog BB-a, ne... Ima auto iza sebe. Aha, okej. Di patrole iza tebe. Sad me već malo strah. Ma samo gorivo možda ne sjeba, ovako ništa drugo, bre. Uf. Jedan moto unit, 2 automobila, možda čak i 3 automobila. Za sad jedan moto unit i dalje 2 automobila. Jedan moto unit, 2 automobila, helikopter jako visoko. 2 automobila, jedan moto Pričaš unit dobro. za tebe. Jednog po jednog, ono. Možeš ponovit vatra? Hoće ostaviti jednog po jednog, brate, da ne presjedate svih, ono. Prijem, sad ću vidjet sa kolegom. Hoćeš ostaviti jednog po jednog ili hoćeš da idemo svi? Jednog, dvojicu, bolje vas dvojicu izaći, ja ću sam izaći. Kolega kaže dvojicu. Namo gorivo, bolje vas dvoje, pa nema niko izmaju. Kaže da bi mogli već Idemo sad sad. na presjedanje zato Ajmo. što gorivo nam je u kurcu i jednu patrolu, imamo i heli jako visoko. Možeš nam dati samo za presjedanje meetup point? Crvena drugi kat. Crvena drugi kat, okej. Crvena drugi kat, šofer. Stižemo. On ostane u sunrise, Idemo odmah. brate. Stižemo odmah, da znaš. Ako može prvi sprat, ako može Prvi sprat ako možeš. Prvi? Da. Ajde, prvi sam dole, ajde. Prvi sprat, samo motor imamo, možemo i open fire ako hoćeš. Zezanje. To uleti, moraš sjebamo, fuck, 2 patrole, 3 patrole. Ajmo, Mukić, sprem se! Nemoj, Ne! Vidi debila Izašlo mi bogatskog, slučajno. vidi bogada. Izašlo mi slučajno. Vidi Jebem ti bogada, materu, bog te pičku. mazo šta radi. Sješću. Pa ne provjerava se tako jesi vezan. Pa slučajno, greška, molim vas. Molim te, pa što si tako toksik? Sačkaj. Što si tako... Kakav si ti bog. Uspio sam. Ajde. A da, aj sad lijepo me neš zavezat, aj sad lijepo to što spamaš vezanje ćeš se sad maknut, jesi čuo? Preša mi uradi. Dole sam, u crvenu, vatra! Evo nas u crvenoj. Pobjego. Bravo! Dobar, bravo, jebo. Ovi sad nas masakriraju sad. Ne, plagam. Bravo, dobro. Ko je to? Je li to tamo? Ko je to? Ja sam. Isuse Bože, šta se desilo kralju, ispao sam iz auta, naš koliko sam glup. Odvezao sam se i izbacio se iz auta u isto vrijeme. Je na natjeli ili? Isuse Bože, dragi je. Aj, bježi. I lik me veže i uspijem mu pobjeć, 3 one pogodim. I zamisli da bio kadet mi spama vezanje. Tiho, zavirajem skok. I ne uspije me zavezat. I kralju, bravo, care. Šta ti imam priča ko da tebe to zanima, realno? Pa, iskreno, nešto boli kurac. Oj, sreća da sam se izbacio kod crvene, da je dole bio ovaj. Čujemo se. Oj, da je to ovo bilo. Sorry ljudi, radi ovo. Ne znam kak sam first stisno, jebim mu majku. Koji radio? To 34, ali nema njih. Alo, jeste na radiju?
Niko. Učite na radiju, druže, radio. Joj, strašno je, koliko sam ja glup like. Ja bi... Ja da mi je lik tamo, da se nisam uspio odvezati, ja plako. Unemam se, plako bi na streamu, evo. Ne znam koliko vas gleda, ali ja plako. Eto. A? Čekaš? Čekaj, bježim. Kako sam se uspio odvezat. Strašno, buraz. Da zovi ove, ali treba i njima pomoći. Jel vam treba pomoć, jel vam treba pomoć? Nisam ja radi. Jel vam treba pomoć, jel vam treba pomoć? Slučajno sam se odvezao, ne stišem više nikakve tipke, sam voz. Au, koliko sam glup. A jeste vidjeli ovog batongu što odmah spama vezanje? Jipim to ustaje. Ne smi to, druže. Ti si ušao, ti si isto bolestan. Jeste pobjegli? Jel? Noćima ga davo. Da. Bravo, kralj. Sa pobjegli? Da. Osjeti mi, ha. Ali imaš 2 patrole, ali heli nemaš. Opa, bravo doktore, uspio je, oba dva uspjela, jedan ti je proletio dole, da, jedan ti je uspio, vidio je di ideš, probaj se tu sakrit negdje, bravo, pobio si. Idi više lijevom stranom, bravo, vidio te ja mislim. Bravo, Kinguljo. Ne, a što to? Pa što? Nisam ga vidio. Pa kak nisi vidio? Ajde, mačkic. 3 patrole, 4 patrole, 5 patrola, 6 patrola, 7 patrola imaš. 7 patrola. Hell nah, man. Lik ti je tu lijevo, da znaš. Bila teška puća. Pa nije bila toliko teška. Ali je duga, ne možeš im pobjeći, jebote. Joj ljudi, jedva čekam već da vidite šta sutra igramo, jel? Lagano, Vrhunska priča. Voza i brate, ono tvoje lađarke. Imaš jednu patrolu. Dalje jednu patrolu. O, nice try. Ford kida. Dobar. Escort RS Turbo. Stade pa. Je skinuo žvako? Nemoj mi reći žvako da nisi skinuo, a? To sve igra, svi igramo, kralj. Svi je igramo, buraz moj. Nas 20. Dvi patrole. Jel želiš da ti govorim koliko patrola te prati? Reci mi je heli. Ne mogu ga vidjeti, jebo mater. Radim sad. Ali vozi on jako visoko. Ne, ja ga ne vidim ga. Ne, ne možeš ga naći. Radim ja skup. Ti patrole sam imaš. Vidi ovo, Makedonac ga ostavio za rad. Imaš heli, vidim ga sad. Da. Aj jebote, dan.
Nije mjesto. Jedan tip. Koliko ih ima. Mislim da idemo u čuzu. Znaš koliko ih je kralju. Pa došli. Prošlo. Slušli. Nisi. Jeste dobri? Da. A šta znači Ima dobri? ih havariju, brate. Ima ih havariju sad. Nisam EBD, sad ću pogledat. Ma izlaza i brate na majmun. Op. Bravo, legendo. Ti si doktor. Jel znaš da si doktor? Nisam. A realno, ono, znaš da si prema- docaj, jel dobar feeling? Kao ono, radiš potjeru i kaže, fuck, vatra vozi, jebote, ono. Znaš, A šta, useru ovaj se. što vozi heli je pametan, brate, znaš. A je on pametan, ali ja bi se Visoko, smorio da tako visoko vozi. Da, jesi izdosao. Kad zadnji put napravio baklju. A dosao mi je skupiš, majke. Zamisli ti moji pitanja dok ga lovi 12 patrola. Sam ću šut. Ovo je iza, lijep, brate. To iza ti je, ne vidim broj značke. Ne vidim. Lijepo. Minko Fanatek. Znam ovo znam. Ali unlucky. Tam brzine, brate. Unlucky. Oj, video druga potjera, ali moguće. A, ovo me sa pištolj ukro. Jebeno, clean. Najgore je heli, evo, kad znam da heli lovi ima možda ja ću potjerat rat još 4 sata. Jebeno, sunce. A Bruno, šta da radim, kralju, ne vozim ja, nemoj me jeba. Neće me ništa ispoštovat. Opa, kućo. Ajmo, legendo. GG! Jel je ovo? GG, bjaću. Jedna patrola. Al fakat. Jedna samo. Sam jedna i dalje. Oj. Unlucky. Sad ih ima 10. Ne pratite, ja mislim da je ugal svjetla. Ma heli me vidi. Da, heli, ali čak nisko. Nisko je. Op, please. A daj me, nemoj. Čekaj, ste to vi? Nemoj me jebat, otkud vas ovdje, jebe vas usta. Brate, koja je stvar? Vidi, pa nije te vidio, di ćeš kralju? A vidim me ovo ispred. Unlucky, video. Jebim. Otkud vas ovdje, šta niste pobjegli? Oooo! 98 motor, 86 gorivo, lagan si. Zamisli ti, brate, tajminga, evo. Jel moguće? Oj ne, samo u more.
Doktore. Uj, klin. Ne pratite niko. Jel heli možda na vama? Visoko. Ne vidim. Čujem heli, čujem. Je, iznad nas. Dva su iščupali i na nama je drugi. To su dva iščupali. Drugi, dva imaju helija. Ne smijem ima dva helija, brate, ne znam šta radim. Brate, jedan je na nama, drugi na vama. Daj ga tu ne ide dole, molim. A plješkate Zlataru, bre. Samo patrolom rekao. Imaš ti to, kralju. Opet te vidio. Koliko smara. Daj da uzmem ovaj heli. Nemoj biti agresiv. Baš su nešto se namunjili. Vidi. Hop. Ajmo malo u vodu, znači. Svašta na rampu, da. Aj se broj, ja će plivat neko od njih. Hoće li plivat? Ko od njih, da. Brojim. Ma juri vas jedan heli, nemate visoku heli, ja mislim. Samo su zamijenili, znaš. Neće niko plivat. Mislim da nije niko. Ali te niko nije ispratio. Daleko si. Daleko si. Eli, nemam pojma, ne vidim ga, opet je visoko. Ima Shelly na sebi, da. Čujem. Znate koliko ima patrola ovdje. Jebote, jes nabrijan, šta je ovo, kralje, nemaš poviješ, jebote. Ovo je ko će prije otići na leć ili oni. Da, tak je bilo na Zlatari, ja vičem voz do 8 ujutru, morat će ići spavat. Nema nikog patrola, ništa, heli samo. To je to, babura, tu ako ga ne izgubiš. Očekuje to, vjeruj mi. Da, očekivao je to. A ja ne mogu vjerovat. Ima heli i dalje. Dobar je ovaj heli. Dobro. Patrole što se gube, brate. Ma patrole vam ne mogu meda, ali... Ma meda. Ježi bi sad Alo? Vatra? Druže? Gle ovo. Sroke? Puko nam je, vozač. Jel Šta voziš čekate ti? vozača, jel voziš ti? Pa ako mogu čekat, rado bi ga sačekao, ne mogu, a? A, čekaj samo. Frende, red je u gradu, a mi imamo još dve prođe. Ajde, Ne mogu, vozi a? ti, pa jebi. Okej. Ajde. Mogu li molim vas moliti za pomoć jednu, vozim automobil, vatra je puko. Može. Šta da radim, care, masakrirat će me. A ja hoću, mogu ti presjedanje napraviti, bre. Baš su nabrijani. Ajde baba, ajde imamo te jarane. Nemoj se samo sekirat. Samo, kako se zove, kad budeš Samo htio reći slobodno šta na vozu. Mogu ti na bauštelu gore stati ko onaj dan, bre. Samo, može. Aj onda idem ja gore.
Aj čekamo te na O, bazi. jesu ljuti, šta je ovo? Gore sam ti ja. Okej, okej. A da je, gledaj mi se auto izvrne. Pa nema, šta je kad si mrtvi. Skoro smo ti za zidine. Okej, okej. Molim te. Uspiju. Bravo, sjedaj. Aj, upadaj. Ajna, već se What the fuck? Što mi neće izaći? Jebo, majku, sat vremena. Ma neće izaći. Bogalj neće izaći iz auta pola sata i to je to. Olo! Dole, idi dole. Dolje sam. Dolje sam, iza tebi. Voda sa tebe! To, doktor. Ajde, Fulio te. Fulio te, dobar. Svidio taser puko u auto. Jo, ja ne mogu vjerat, ja imam 12 života danas. 12 života imam. Bravo, doktore, to je to. Sidi što neće iz auta izaći. A zato što se okrenulo pa zbagalo, jarane. Trebamo sat vremena za animaciju. Ali znao sam da moram okružiti da sjedne da sjeo tamo s lijeve strane gotovo. Jel ovdje pričamo? Ja sam da rekao njemu Indijan da pričamo. Aj tamo pričaj. Jebe ovaj voice chat. Aj, može. Jo, ja ne mogu vjerovat, lik mi nije stigao zavezat. Ali znaš kako te je fulio frljavo sa tejzom od A ja ste dolje, ne smijem ovo, ovdje će me boksi. Ljudi, vatra je puko, nisi mi dali da ga sačekam, kažu. Imaju dvije provođa, a? Da, imaju prođe neki. Neće meni auto to uradi, brate, ja zbog goriva sigurno. Joj, pobjegni im više, molim te. Jel moguće vatra? Za Ja tebe još gledam daleko, šta ja. se dešava, jebote, di si Tamo ti, viš, tamo brate? viš. Jako daleko. Popni me, nekam, brate. Možda onak uspije. I oni su tu radi. Joj, ne mogu vjerovat da sam opet pobjegao, ali sjećaš se prije, uvijek prvi nekako najebem, znači nemam pojma, a kak izađem iz Sad se auta, vraća sve, brat. da, nemam Još imamo šanse baš, više pobjeći. Da. Ali sad jebote, zadnjih 3-4 dana baš me kenja. A lagan, ako ne budeš mogao sad ni pobjeć, sam spomir, ja ću pobjeći. Može, brate. Realno. Kako imaju živaca Saša, volkog vonja. Saša, hvala ti, super 4. Hamzola, poz legendo. Evo, Za sebe- pozdrav, brat moj. Ma daleko, baš daleko. Ne manki. Nis pogodio, Daleko ne i igramo dalje. Fifu. Možda te nisam vidjela da skrenuo, ali heli jes. Niste vidjeli, nemaš auto iza nijedan. Samo htjeli, da. Ništa, da, samo heli. Ma kasne, Da. naš koliko buraz. Sam heli imaš. Rah. A tu ga zavozaj, neđe ispod mosta, heli, da. majku mu. Jebo majku, opet Da, ako da. isprati heli, ja onda stvarno ne znam. buraz. Bravo, Sad nije te ako vidio ne od auta izgubiš heli, Ni heli još te si nije se vidio, da. sjebo malo, znači nema šanse da te je vidio lik. Pored zgrada će ići close, me vidio. Je vidio te. A jebote, Ha, heli, ha. mrtvi. Oni su dole, Ne znam oni na- su dole. ne znam Auta na nemaš i dalje. Da. A opet Samo te heli. vidi. Da, samo heli. Nema auta, a? Nema ništa. Sam da vidi da skrećem, dobro. E, motor došao.
To je motor. Pojavio se nije otkud Jarane. Ne vidi još. Preletio on tamo, nije, ne prati Ne tebe. znam. Nema, Ja ne vidim heli. nema niko, To nema je niko. to, to je to. Ja mislim da si pobjegao. Moguće, da. Bravo. Ima heli, ima heli. Ima, da. Ima. Ja ne mogu vjerovati. Ena ga bura 100 km iznad. Dobro. Al patrole i to ništa nemaš. Ovako. A kralju, koda smo Sad ga ovdje, sad opljačkali vidi ovo. glavnu banku. Vidi motora, bog te. Vidi motora John Wick 7. Jevo majku, šta čovjek može s motorom sve. Win game da pričaš. Ne priča. On duplo slično. Vatra, odi po Forda, Vatra. Ide po Forda, brate, i vozamo i 2 sata, brate. Jednom će mi popust koncentracija, buraz. Ali ovaj što nije heli je... Kak heli dalje goriva niko, ima? samo heli. Mislim sam ga zavozao ovdje, brate. Ajde i bjezite od podsjetka potjere, Čekaj. idem spavat, Ne treba znamo. ustat ujutro. Iseleo. Niste vidjeli da su tu skrenuo. Daj Bože, evo da pobjegne, šta ti kažem kralj. Automotori. Nemaš nijednu Ništa. potjeru, ništa potjeru patrolu. Lagan si. Ništa i dalje. Možda se pobjegao. Tebi treba 2 sata, men 2 pakle cigara. Pobjegao si, bravo doktore. Ništa, dopje nazad. Heli, nije, čuo sam heli, brate, to je heli, brate. Nemoj Unem me se jeba. Bogom. Ovdje ima neka rupa, samo da je nađe. A evo ga rektar, bio heli, brate. Jedan samo da jede minutu. Nema ga, on je daleko, brate. Nema ni Ne svetala, vidite ne niko, ništa. ne vidite niko. Da, samo imaju info da su unutra. Bravo, može. Aj, Aj, možda te i vidio, ne znam. Ja heli ne vidim. Majke mi. I nema ga. Pa kad ne vidim heli, nemoj Pobjegao molim te. En vidio te. Vidio Nije, te 100%, 100% te vidio. Nije te vidio, Bravo. Nije te vidio, pobjegao si, bravo. vidio, a? Joj. Nije, pobjegao si. Nije. Samo vozio s moguće malo, ali da sam pobjegao si. Pobjegao, evo, ne mogu Bravo. vjerovati. Da, brate, o... Bravo. Jebote.